Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа 10 зҵаарак инареиҳаны ирыхәаԥшны ирыдыркылеит 2026 шықәсазы абиуџьет афондқәа фба рбиуџьетқәа апарламент аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы ишьақәдырӷәӷәеит. В повестке дня 11 вопросов. В связи с тем, что буквально вчера прошёл большой комитет по бюджету, который проходил в течение 7 часов, с 12 часов дня до 7 часов вечера, часть вопросов, связанных с утверждением бюджетов фондов и других вопросов, наверное, будет представлена в повестку дня разная, в связи с тем, что повестка была роздана за 5 дней до сессии. Атәанчаратә фонд абиуџьет ахашәалахә харџь еизакны 2 миллиардки 300 миллион мааҭ инаӡоит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд абиуџьет ахашәалахә ахарџь 289 миллион мааҭ инаӡоит. Вот в следующем году, если сравнивать с нашим бюджетом с 25-м годом, в 26-м году бюджет пенсионного фонда будет больше на 442 миллиона рублей. И за счёт остатков тоже будем смотреть то, что вы предлагаете, коснётся первым делом тех граждан, которые получают доплату, не получают российскую пенсию. Мы будем там и социальные пенсии, и инвалиды детства, и по возрасту туда входят категории. Мы будем смотреть по мере возможности фонда, вот, увеличивать этим категориям. Жәлар Реизара адепутатцәа 2026 шықәсазы агәаҭаратә палата аныҟәгаразы ахарџь шьақәдырӷәӷәеит, уи иартәоит 67 миллион мааҭ инарыцны. Азҵаарақәа ирхыԥхьаӡалаз афымцамч ахәахшәаара, аруааи апрокуратура аусзуҩцәа иаҳаз алхратә усбарҭеи ирымоу алготатә коммуналтә маҵурақәа ркатегориа ишрыҵанамкуа атәы азгәаҭан. Апарламент актәи ааԥхьарала ас еиԥш ариашара алагалара аднакылеит. Жәлар Реизараҿы Аԥсны имаҷуи ибжьаратәуи анаплакра арҿиаразы азакәан ариашарақәа алагалан ирыдыркылеит. Адокумент аҿ асубиектқәа анаплак маҷқәеи абжьаратәи анаплакқәеи ҳәа реихшаразы акритериақәа шьақәыргылоуп. Комитет одобрил. Тут есть поправки к данному законопроекту. Хочу просто историю рассказать. И инициатором этого законопроекта были Резо Платонович и Вахтанг Владимирович Голандзе. Это изначально в первом чтении он был принят 30 июля 25 года, а последний комитет по этому вопросу проводили 12 ноября. На комитете комитет рекомендовал принять его во втором чтении. Есть поправки, сперва отдельные поправки. Аԥсны аӡбарҭақәа рҿы автоматизациа зызу аӡбарҭа аинформациатә система ахархәара алагалара 2027 шықәса ажьырныҳәа акахьы ииагоуп. Азакәан анагӡаратә усеиҿкааразы анормақәа хыԥхьаӡара рацәала реилагара азгәанаҭеит. Аԥсны апрокуратура хада аӡбаратә нагӡаҩцәа рмаҵура аусура агәаҭара аихшьаалақәа рзы аиустициа аминистррахь инашьҭуп иаарԥшыз аилагарақәа раԥыхреи аринахыс раԥырҟәҟәаареи рзы ашәҟәы. Апарламент аҟны иззааҭгылаз азҵаарақәа ируаку агәаҭаратә палата иааиԥмырҟьаӡакәа аусура амассатә информациатә хархәагақәа иреилнаркаалоит. Абри азы азакәан ариашарақәа аҵыхәтәантәи ааԥхьарала ирыдыркылеит. Апарламент адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьарала ирыдыркылеит аҳәынҭқарратә баџь азы азакәан апроект. Аԥсны Жәлар Реизара аҿы имҩаԥгаз аилатәараҟны изхәаԥшыз азҵаарақәа зегьы рыдыркылеит. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.